Evet, yapı statik bir dersimize devam edelim. Şöyle kuvvet yöntemi bugün giriş yapacağız. Kuvvet yöntemi nasıl gibi kullanıyoruz. Bunu anlatmaya kuracağım. Donc aujourd'hui on va étudier la méthode de force. Kuvvet yöntemi, comment alors appliquer la méthode de force. La méthode de force est utilisée pour les structures hyperstatiques. Kuvvet yöntemi ne zaman kullanıyoruz? Eğer hiperstatik derece yani hiperstatik bir keşimiz var ya da bir çerçeve sistemimiz var. Tamam. O zaman da arkadaşlar biz kuvvet yöntemi yardım ile arkadaşlar sorumuza çözüme kuracağız. Bu şekilde birinci aşama bir örnek veriyorum. Donc je donne un exemple. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir kirişimiz olsun. Şurada arkadaşlar şey diyelim. Burada A noktası, burada B noktası. Bu kiriş bir izostatik bir kiriş. Niye? Çünkü şöyle yaptığımızda geçen dönem ne gördük? İzostatik derecesini nasıl hesaplıyoruz? Onu gördük. Yani ne dedik? Biz dedik ki ne eşitmiş? 3M artı R eksi 3J. Alors, nous avons dit que pour déterminer le degré d'hyperstaticité d'une poutre, en hyperstatique 1, c'est-à-dire en résistance de matériau 1, en résistance de matériau 1, nous avons dit que N est égal à 3M plus R moins 3J. Alors, c'est quoi M? M neydi? Kaç tane parçamız olsun o kadar varsa o kadar N M'imiz var. Yani burada N hesaplayacak olursak 3 çarpı M'imiz kaç tane parça var? Kaç tane eleman var? Bir tane eleman A, B'ye kadar. On a combien de corps? On a simplement une seule travée, une seule branche de A à B. Donc on disait on aura ici 3 fois 1 parce que M égale à 1 plus R, le nombre de réactions. Şurada kaç tane reaksiyon var arkadaşlar? Şurada 3 tane reaksiyon var. Burada bir tane, pardon şurada 2 tane diyelim. Burada 2 tane reaksiyon var. Şurada 2 tane reaksiyon var. Burada bir tane. Toplam kaç tane R oluyor? Toplam 3 tane. Donc ici notre R c'est le nombre de réactions. Donc on disait plus combien? Alors plus 3, n'est-ce pas? On disait plus 3. Ok. Maintenant, nous avons ici moins 3 fois J. Moins 3 fois J. Donc on aura ici moins 3 fois J eksi 3J. J neydi? Doğum noktası. Burada bir tane doğum noktası. Nombre de nœuds. Nous avons le premier nœud et nous avons ici le deuxième nœud. İkinci doğum noktası oluyor. O zaman eksi 3 tane kaç? Eksi 3 tane eksi 3 çarpı 2. Şurada arkadaşlar ne oluyor? 0 oluyor değil mi? Çünkü burada 3 artı 3 ne oluyor? 6 eksi 6 0 oluyor. Donc ici nous trouvons que n égale à 0. Alors dans ce cas, qu'est-ce qu'on disait? Alors nous avons un système ou encore une poutre isostatique. Donc on disait ici isostatique. Statique Fransızca olarak izostatik bir sistemimiz var arkadaşlar. Biz izostatik derecesi bu şekilde hesaplıyorduk. Şimdi bu sistem ise direkt kolayca çözüyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen toplam fx yapıyoruz. Mesela şurada bir ax'imiz olsun. Şurada bir ax'imiz var. Yani şurada bir ay var. Tamam. Burada arkadaşlar ne diyorduk? Şurada bir by var. Donc nous avons les réactions ax, ay et by. Alors comment je fais pour déterminer les réactions? C'est simple. Alors on faisait la somme des forces sur x. Donc on disait que la somme des forces sur x égale à 0. Donc, ce qui fait en sorte que AX égale à 0. Alors, on pouvait aussi calculer le moment au point A. Donc, je calcule A'daki moment hesaplıyoruz. Yani bu şekilde toplam moment A'daki eşit 0. Yani oluyor şurada eksi PL bölü 2 oluyor. Değil mi? Artı şurada artı BY çarpı kaç? BY çarpı L. Demek ki arkadaşlar B'ye ne oluyor? B'ye P bölü 2 oluyor. Toplam F'ye yaptığımızda si on fait la somme de force sur Y, alors ici on trouve que AY également est sur égal à P divisé par 2. Lorsque nous avons un système hyperstatique, voilà comment on détermine les réactions. Maintenant, bu izostatik bir sistem varsa bizde direkt biz tepkisi buluyoruz. Toplam F'ye, toplam moment yapıyoruz. Sonra reaksiyonlar arkadaşlar biz kolayca buluyoruz. Şimdi şöyle bir sistem var.
Şöyle bir sistem var arkadaşlar. Mesela burada kaç tane reaksiyon oluyor? Ici on a combien de reaksiyon? Şurada 3 tane reaksiyon oluyor. B'deki kaç tane? Bir tane reaksiyon var. C'deki 2 tane reaksiyon var arkadaşlar. Şimdi toplam R'miz yani kaç tane eleman var? 2 tane eleman var. Donc on a combien de branches? On a 2 branches. Donc nous avons M est égal à combien? M est égal à 2, le nombre de branches. Alors R, on va écrire ça ici. Alors R est égal au nombre de réactions. On a combien de réactions? Şurada 6 tane oluyor. 3 plus 1 plus 2 ça fait 6. Şurada 6 tane reaksiyon oluyor. Doğum noktası kaç tane var bakayım. Doğum noktası kaç tane? 1, 2, 3 tane oluyor. O zaman J'miz eşit 3. Şimdi hyperstatique DLC hesaplayacak olursak, si on calcule le degré d'hyperstaticité, donc qu'est-ce que nous avons? N est égal à 3M plus R moins 3J. Alors on aura quoi ici? 3 fois M est égal ici, donc 3 fois 2, plus le nombre de réactions. Nous avons combien de réactions? On a 6 réactions. Alt eksi 3 çarpı J'miz ne kadar? J eşit 3 dediğimizde ne çıkar? Zaten şurada kaç tane oldu? 3 yani. 3 yapar. Demek ki bizimki sistem arkadaşlar bir 3. derece hiperstatik bir sistemimiz var. Yani şurada hiperstatik sistem diyoruz. Fransızca olarak. Hiper hyperstatique bir sistem oluyor. Derece 3 oluyor. Donc on a un système hyperstatique de degré 3. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on ne peut pas déterminer les réactions de cette poutre-là en passant par la somme des forces sur X, la somme des moments et la somme des forces sur Y, parce que nous avons un système hyperstatique de degré 3. Donc pour ce faire, qu'est-ce qu'on doit faire? Alors on doit utiliser d'autres méthodes. En l'occurrence, ici, nous allons utiliser la méthode de force que nous allons expliquer dans cette vidéo. Bu arkadaşlar, bu kiriş yani 3. derece bir hiperstatik sistemimiz olduğu için hemen toplam moment, toplam F'i, toplam Fx olarak yani tüm momenti bulmamız arkadaşlar şansımız yok. Demek ki biz bu videomuzdaki demek ki başka bir yöntem kullanmamız lazım. Mesela bu derste arkadaşlar kuvvet yöntemi kullanmak olacak. Şimdi birinci aşama kuvvet yöntemi nasıl kullanıyoruz? Şöyle, o zaman kuvvet yöntemi ilk olarak ne zaman kullanıyoruz? Eğer bir hiperstatik sistemimiz varsa, bu hiperstatik yani bilinmeyen reaksiyonlar bulmak istiyoruz. Biz kuvvet yöntemi kullanmamız yani lazım. Ya da mümkün çünkü birkaç başka yöntem var ama bu derste kuvvet yöntemi anlatmaya çalışacağım. Şimdi kuvvet yöntemi nasıl hesaplıyor, nasıl kullanıyoruz? Alors, on va expliquer comment utiliser la méthode de force. Premier cas. Alors, la première étape, il faut construire le système izostatik essentiel. İzostatik esas sistemi yazıyoruz. Bu birinci aşama. İzostatik esas sistemi yazıyoruz. İzostatik esas sistemi ne demek arkadaşlar? Şöyle demek. Biz her zaman izostatik bir sistem ile çalışacağız. Bizimki sistemimiz hiperstatik olduğu için ne yapacağız? Bu sistem arkadaşlar izostatik edeceğiz. Yani şöyle yapalım. Kaç tane sistemimiz tekrar aldım burada. Şurada bir encastrement var. Tamam. Şurada bir KC mesnetimiz var. Tamam. KC mesnet. Burada bir sabit mesnet var. Doğru mu? Tamam. Bir sabit mesnet var. Şurada A noktası. Burada B idi. Şurada C idi. Biz şimdi bu sistem zaten hiperstatik bir sistem diyor. Biz bu système isostatique edeceğiz. Alors, on va rendre ce système-là isostatique, puisque c'est un système hyperstatique de degré 3. L'objectif, c'est de rendre ce système isostatique de telle sorte que nous puissions nous retrouver avec un système maximum 3 inconnus. 1, 2, 3. Maximum 3 tane bilmeyen olması lazım. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bizim sistemimiz kaç tane ne çıktı? 3. derece bir sistem çıktı. Demek ki biz 3 tane reaksiyon iptal edeceğiz. Öyle demek. O zaman bu sistem nasıl gibi oluyor? Şöyle gibi oluyor. Bu sistem izostatik esas sistemi yazacak olursak nasıl gibi olabilir? Şöyle gibi. Şurada şöyle yapayım. Burada mesela şöyle yapalım. Şurada bir sabit mesnet diyelim. Şurada bir sabit mesnet diyelim. Burada bir kayıcı mesnet diyelim. Doğru mu? Burada bir kayıcı mesnet diyelim. Tamam. Burada bir kayıcı mesnet diyelim. Burada arkadaşlar biz normalde şurada ne var? Normalde şurada reaksiyonları yazacak olursak burada ne var arkadaşlar? Şurada A'yı var. Bir de var. AX var. Donc si on écrit les réactions ici, nous avons normalement AY, on a AX. Bir de bir moment var. Nous avons également le moment au point
le moment au point A. Nous avons ici quoi? Nous avons ici BY. Nous avons ici quoi? Nous avons ici CY et de ce côté, nous avons ici CX. Alors, si nous voulons rendre ce système isostatique, donc qu'est-ce que je vais faire? Je vais garder ici, je vais annuler donc le moment. J'annule le moment et ici, il va simplement me rester quoi? Il va simplement me rester AY et AX. Puisque j'ai annulé le moment, alors je dois représenter, ici je vais dire que je représente le moment. Et ce moment, je vais l'appeler par exemple par X1. D'accord? Au point B, alors ici on avait donc disons le point A et là nous avons ici le point B. Burada B var, şurada C var. Biz burada arkadaşlar moment iptal ettik. İptal ettiğimiz için burada ne oluyor? Bir sabit mesnet oluyor. Ama bakın bu moment iptal ediyoruz tabii ki ama iptal ettiğimiz arkadaşlar şurada bir moment yani virtual moment yazacağız. Mesela şöyle yazdığımda burada sabit olduğunda ne oluyor? İki tane reaksiyon oluyor burada. Y'si bir de X'si. Şurada ne koydum? Bir moment koydum. Bu ne demek? Zaten encastrement demek. Doğru mu? Çünkü şöyle yaparsam şurada AY, bu tarafa AX. Kaç tane bilmeyen var? 3 tane bilmeyen var. AY, AX bir de şuradaki bir moment koydum. Ne oluyor? Encastrement oluyor. Tamam. O zaman aynı şey gibi ama sadece bir değişiklik yapıyoruz. Donc nous avons ici le moment, on modifie l'encastrement, ici l'encastrement au point A, on va annuler le moment, mais quand j'annule le moment, je dois le représenter par l'inconnu. Je vais dire que nous avons X1 et je fais ceci. Si on enlève le moment, il va nous rester quoi? Il va nous rester AY et AX. Or, AY et AX, ça veut dire que nous avons un appui articulé. Donc, je vais mettre l'appui articulé comme ça. Alors, qu'est-ce que j'ai encore annulé? Qu'est-ce que je peux encore annuler ici? Nous pouvons encore annuler la réaction au point B. Donc, nous pouvons encore annuler la réaction au point B. Et ici, je vais dire que nous avons X et 2. N'est-ce pas? Donc, la réaction au point B, je l'annule. J'enlève cet appui, l'appui simple au point B et je remplace par X2. Alors, qu'est-ce que nous avons arkadaşlar? Bu B'deki mesnet kaldırdım. Kaldırdığım vakit ne ekliyorum? Bir bilinmeyen ekliyorum. Bu bir kuvvet ekliyorum arkadaşlar. Sistemimiz ne oluyor peki? Sistemimiz bir izostatik sistem oluyor. Ya da şöyle yapmamız mümkün. Şöyle yapalım. Bu sefer A'daki herhangi bir şey kaldırmayacağım. Sadece encastrement olduğu için encastrement tekrar yazıyorum. Alors cette fois-ci je vais écrire, ça c'est une possibilité, c'est possible. Cette fois-ci je vais maintenant réécrire le même système et autrement de telle sorte qu'il soit isostatique. Alors qu'est-ce que je vais alors à l'encastrement je ne touche rien, donc je remets l'encastrement, d'accord. Maintenant ici au point B nous avons ici le point B disons et nous avons ici le point C. Alors au point B je vais enlever la force qui est au point B, plutôt la réaction qui est au point B, et je vais simplement la remplacer ici par X. Donc je vais dire ici nous avons X1 diyelim. B'deki mesnet kaldırdım. Kaldırdığım vakit arkadaşlar ne yazıyorum? X yazıyorum. Tamam. Şimdi burada ne yapmam lazım? Burada X1 C'ye kaldıracağım, değil mi? Yani C'deki mesnet kaldırmam lazım. O zaman şöyle yapayım. C'deki mesnet kaldırdığımda şurada ne oluyor? Bir X2 oluyor. Şurada bir X3 oluyor. Şimdi kaç tane bilmeyen var arkadaşlar? Kaç tane bu bizim sistemimiz kaç tane reaksiyon var? Sadece 3 tane reaksiyon var. Hangisi şimdi? Reaksiyonumuz bakalım. Hangisi? Şurada AY oluyor. Şurada AY. Burada arkadaşlar bir moment oluyor. Doğru mu? Şurada bir moment A oluyor. Bir de şu tarafa bir AX oluyor. Kaç tane bilinmeyen var? Kaç tane reaksiyon var? 3 tane reaksiyon var. Sistemimiz arkadaşlar bir izostatik système olmuş oldu. Alors, notre système est maintenant isostatique parce que nous avons fait quoi? Nous avons supprimé l'appui qui est ici. On a également supprimé l'appui qui est ici et ça nous fait un système isostatique. Alors, on peut écrire ça de plusieurs manières. Başka bir örnek alalım. Şimdi burada şöyle bir kişimiz olsun. Mesela bir çerçeve sistemimiz olsun. Şurada bir encastrement var. Şurada şöyle gibi. Şurada bir kayıcı mesnet var. Bu arkadaşlar bu sistem kaçıncı derece bir sistem? Bir ikinci derece mi? Şöyle yapayım. Şöyle A noktası diyelim. Şurada A, şurada B, C, D diyelim. Tamam. Bu sistem mesela kaç derece bir sistem yani? Şurada n'imiz
eşit. Burada kaç tane var? 3 tane. 3 tane. Şurada bir tane var reaksiyon. O zaman birinci derece bir sistem oluyor. Doğru mu? Şurada birinci derece bir sistem oluyor. Donc ici nous avons un système hyperstatique de degré 1. Rapidement, on peut déterminer le degré d'hyperstaticité de cette manière. Alors, qu'est-ce que je fais? Puisque nous avons un système, alors je vais écrire ça tout doucement. N égale à quoi? N égale à 3M. M, le nombre de corps, 1, 2, 3. Donc 3 fois 3 plus R kaç tane reaksiyon var? 4 tane. O zaman 4 yazıyorum. Eksi 3 çarpı J 1, 2, 3, 4. Şurada 4 oluyor. Doğru mu? 4 oluyor. Tamam. Burada arkadaşlar burada 9 oluyor. Şöyle 9 artı 4 ne oluyor? 13 oluyor. Eksi 12 kaç yapar? 1 yapar. O zaman birinci derece bir izostatik sistemimiz var. Yani birinci derece izostatik bir sistem olduğun için ne yapıyoruz? Biz bir tane kuvvet, bir tane bilinmeyeni iptal etmemiz lazım. O zaman donc on a un système hyperstatique de degré 1, ça veut dire que nous devons alors annuler une réaction ici. Donc on doit normalement avoir 0 comme degré d'hyperstaticité. Comme on a 1 degré d'hyperstaticité, donc on doit annuler ici en système. Şöyle yazalım. Bunu şöyle burada yazalım. Neyimiz neydi? Şurada ne eşit 1 değil mi? Birinci derece bir sistem, hiperstatik sistemimiz var. O zaman bu sistem izostatik edeceğiz. O zaman şöyle yapıyorum. Şöyle diyelim. Birkaç yolumuz var arkadaşlar. Evet, o zaman ne diyelim? Bir tane kuvvet kaldıracağım. Ya da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle encastrement. Bu encastrement tamam. Şurada bir encastrement var tamam. Buradaki kuvvet ne yapacağım? Kaldıracağım. Yani şöyle bu kuvvet kaldıracağım. Ne oluyor? X1 oluyor. Şimdi kaç tane bilmeyen var? Kaç tane reaksiyon var? Sadece AY var. AX var. Bir de toplam moment var. Bir de moment var burada. Bir de moment A var. Doğru mu? Kaç tane reaksiyon oldu? 3 tane reaksiyon oldu. Niye 3 tane? Çünkü biz kaç tane denklemimiz var arkadaşlar? Toplam Fy denklem var. Toplam Fy, toplam Fx et la somme des moments toplam moment var. Doğru mu? Biz 3 tane denklemimiz olduğu için biz de sadece 3 tane reaksiyon ile çalışıyoruz. 3'ten fazla ise o zaman bir hiperstatik sistem oluyor. Şimdi kaç tane reaksiyon oldu? 3 tane reaksiyon oldu. Bizde 3 tane denklemimiz var. O zaman bir hyperstatique système oldu. Donc nous avons 3 réactions d'équilibre, la somme des forces sur Y, sur X et la somme des moments. Donc toutefois, nous pour pouvoir résoudre un système, on doit avoir un système qui n'a que maximum 3 réactions inconnues, puisque nous avons 3 équations. Si on a un système qui a plus de 3 réactions, ça veut dire que nous sommes dans le cas d'un système hyperstatique. Alors, ceci, nous pouvons l'écrire bu şekilde, bunun bu şekilde yazmamız lazım. Yazmamız mümkün. Ya da şöyle yazalım. Alors, on peut écrire ça comme ça, ou bien nous pouvons écrire ça de cette manière. Nous pouvons écrire ça de cette manière. Nous pouvons écrire ça de cette manière. Ok. Böyle şöyle burada ne yapacağım? X'ini kaldıracağım. O zaman donc ici je vais supprimer la réaction sur X, n'est-ce pas? Donc là il va simplement me rester quoi? Il va simplement me rester ceci. Si je supprime la réaction sur X, donc là je dois montrer que je dois avoir ici une force que je vais appeler par X1. Burada X kaldırdım. X çıkarttığımız vakit ne kalacak? Bir şey kalacak, pardon. Yanlış olması. Şurada yanlış olmazsa şöyle moment kaldıracağım, tamam. Moment kaldırdığım vakit burada ne göstermem lazım? Moment kaldırdım. O zaman şöyle yazalım. O zaman şurada arkadaşlar bir moment koyacağım. Şurada x1 diyelim. Burada arkadaşlar bir şey yapmayacağım. O zaman şöyle bir kayacağım esnetimiz var zaten. Şimdi kaç tane reaksiyon var? 2 tane, yani 3 tane reaksiyon var. Hangisi? Şurada bir A'ye, şu tarafa doğru bir B'ye, bir de burada arkadaşlar bir değil. Şurada A zaten. Şurada bir A'ye, şurada bir A'ye, burada bir D'ye oluyor. Kaç tane reaksiyon var? 3 tane reaksiyon var. Là on a combien de réactions? Nous avons 3 réactions. Donc en résumé, on peut avoir plusieurs systèmes. Başka bir örnek vereceğim. Başka bir örnek bu şekilde olsun. Tamam. Tamam, şöyle. Şöyle 2 tane reaksiyon var burada. Şurada bir encastrement var. Şurada da
ne olur? Şurada bir kayıcı mesnet var. Tamam mı? Şurada bir kayıcı mesnet var. Bu arkadaşlar izostatik esas sistemi nasıl yazacağız? İzostatik esas sistemi, donc izostatik esas sistemi nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Kaç tane reaksiyon var? Bakalım. Neyimiz ne eşit? Ne hesaplayalım? Şöyle. Neyimiz bu zaten şeyle yaptık. Yapıstatik bir dersimizi yaptık. Neyimiz ne eşitmiş? Ne eşit? 3 çarpı m. Kaç tane eleman var? 1, 2, 3 tane eleman var. 3 eksi r'imiz ne kadar? Burada 2 tane reaksiyon. On a 2 réactions ici. Burada bir tane. On a une réaction ici. Et ici on a 3 réactions ici. C'est l'encastrement. On a une réaction ici. Et nous avons aussi 2 réactions. Donc de là et là ça fait 3. Donc on a 6. O zaman eksi r diyelim. Değil mi? Artı şurada artı r diyelim. Eksi şurada eksi oluyor. Eksi 3r. Doğru mu? Eksi 3j. 3j 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. O zaman şurada 4 diyelim. Ne oluyor? Burada r yazmadım. Ne kadar dedik? 6 mı dedik? Evet 6 dedik. O zaman şurada 9 artı 6. 9. Şurada 9 artı 6. Eksi 10. 2 oluyor. Şurada ne oluyor? 15 mi oluyor? 15 eksi 12, o zaman 3 oluyor. Donc ici, nous avons n égale à combien? N est égal, le degré d'hyperstaticité, c'est 3. Comment je calcule la formule? C'est ça. N est égal à 3 fois le nombre de corps plus R moins 3 fois le nombre de J. Nombre de corps, on a 1, 2, 3 corps. Donc M égale à 3. Le nombre de réactions, ici, on a 3 réactions. Là, on a une réaction, ça fait 2. Burada 2 tane réaction, o zaman 6. Donc, ça fait 6. Là, on a 2 réactions, ça fait 6. Donc, je fais ici plus 6 moins 3 fois le nombre de nœuds. 1, 2, 3, 4. Donc, je fais 3 fois 4. Et nous avons hyperstatique de degré 2. Donc, o zaman şurada yazalım. N eşit 3 derece. O zaman izostatik esas sistemi nasıl gibi oluyor? İzostatik esas sistemi bu şekilde olabilir. Şöyle bize ne lazım? Biz sadece bize en fazla kaç tane reaksiyon olsun? 3 tane bilinmeyen reaksiyon olsun. O zaman şurada moment kaldıracağım burada. Moment kaldıracağım, o zaman bir kayıcı mesnet olur şurada, pardon, bir sabit mesnet olur burada. Moment kaydıracağım. Şurada moment kaydırdığım için şurada bir moment koymam lazım. Şöyle diyelim, burada x1 diyelim. Şurada kaç tane şey kaldıracağım? 3 tane, doğru mu? O zaman burada bu kayıcı mesnet kaldıracağım. O zaman sadece ne yazacağım? Şurada sadece x2 yazacağım. Burada ne kaldıracağım? Mesela şöyle burada bir kayıcı mesnet olsun. Şurada bir kayıcı mesnet olsun. O zaman neyi kaldırdım? X'inin kaldırdım. O zaman şurada şöyle yapalım. X3 diyelim, değil mi? Aynı şey. Burada bakalım şurada kaç tane reaksiyon var arkadaşlar? Şurada burada A noktası diyelim. Şurada AY vardı. Bir de burada AX var. Şurada bir moment varmış. Burada bir B diyelim. B'ye. Bir de şu tarafa doğru mesela bir BX diyelim. Şurada C olsun. Şurada ne var arkadaşlar? C olsun. Kaç tane reaksiyon oluyor? Burada şöyle yazdığımızda burada reaksiyonu kaç tane oluyor arkadaşlar? Şurada sadece BY oluyor. Bir de ne? Bir de BX oluyor. Doğru mu? BX oluyor. Şurada kayıcı mesnet olduğu için kaç tane reaksiyon oluyor? Sadece bir tane. O zaman şurada A oluyor. Toplam kuvvet hesapladığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 oluyor, değil mi? Biz ne yaptık? Sistemimizi izostatik etmiştik. Ama izostatik sistemi ettiğimiz vakit biz hangi mesnet kaldırıyoruz? O mesnete bir bilinmeyen kuvvet ekliyoruz. Bu şekilde. Mantık bu şekilde. Şimdi şöyle yapayım. Bu birinci aşama. Birinci aşama buydu. İkinci aşama şöyle diyoruz. X'inin yani ne kadar x varsa o kadar x'imiz mesela diyoruz. Şöyle diyelim. İkinci aşama diyelim ne kadar x'imiz varsa ikinci aşama şöyle diyoruz. İkinci aşama x1 eşit x2 eşit x3, ne kadar x'imiz varsa arkadaşlar o kadar yazacağız. X ne? Hepsini eşit 0. Şöyle yazıyoruz. Sonra
Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyagram, kesme kuvvet diyagramı, kesme kuvvet diyagramı ve moment kuvvet diyagramı çiziyoruz. Diyagramı bu Fransızca olarak. Diyagram. Donc, x eşit 0, x1, x2 ne kadar x'imiz varsa o kadar yazacağız eşit 0. Sonra ne yapıyoruz? Kesme kuvvet ve moment kuvvet diyagramı çiziyoruz. Moment kuvvet diyagramı çizdikten sonra 3. aşama yazıyoruz. Bu zaten bir soru çözeceğim. 3. aşama. Bu Fransızca olarak. Tamam. 3. aşama ne diyoruz? Şimdi tek tek alacağız. Teker teker alacağız. x1 eşit 0. Yani x1 eşit 1 diyoruz. Ne yapıyoruz? Ve moment diyagramı çiziyoruz. x2 diyagram çiziyor. Şöyle diyelim. Diyagram. Fransızca yazalım. Diyagram. Yani 3. aşama 4. aşama diyelim. 4. aşama ne oluyor? Aynı şekilde bu sefer x2. Bu sefer x2 diyoruz. x2 eşit 1 diyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Kesme kuvvet diyagramı ve moment diyagramı çiziyoruz. Yani x eşit 1, x2 eşit 1 dediğimizde başka x hepsini 0 olması lazım. Yani şöyle diyelim. Burada arkadaşlar burada x1 eşit x3 eşit x ne diyoruz? Hepsini eşit 0 oluyor. Burada ise o zaman x değil. Bu x1 değil. Şurada x2 diyelim. Şurada x2. Burada x1 eşit x3 eşit ne kadar x'imiz varsa eşit x'ini hepsini 0 diyoruz. Yani 4. aşama en son aşama alalım. Yani 5. aşama arkadaşlar. 5. aşama diyelim. 5. aşama x ne diyelim. X ne eşit 1 ne yapıyoruz? Moment diyagramı ve kesme kuvvet diyagramı çiziyoruz. Bu ne demek? Yani bu şöyle demek. x1 eşit x2 eşit ne kadar x varsa eşit x ne eksi 1 hepsini eşit 0 diyoruz. Bunun yaptığımızda moment kuvvet diyagramı çiziyoruz. Moment kuvvet diyagramı çizdikten sonra hemen bu denklem yazmamız olacak. Yani genel denklem hangisi kullanacağız? EI diyoruz. Genel denklem şöyle yazalım. Evet. EI hangi nokta ise mesela birinci nokta ise o zaman EI birinci nokta 0 yükleme artı EI birinci nokta birinci yükleme x1 artı EI birinci nokta ikinci yükleme x2 artı bu buraya kadar EI birinci nokta n'inci yükleme artı sıcaklık varsa, mesela sıcaklık etkisi varsa o zaman ne diyelim? Şöyle diyelim. Artı EI diyoruz. Artı EI t şurada epsilon çarpı t çarpı n ds artı şurada da arkadaşlar EI diyelim. Epsilon t değil mi? Epsilon t şöyle sadece şöyle diyelim. EI epsilon t yeter. Artı EI epsilon t diyelim. Ya da şöyle yazmam mümkün, daha kolay. Alors, bu genel formül arkadaşlar. Biz bu formülü ne zaman kullanacağız? Biz şöyle zaten bu formül kuvvetimizi hesaplamak için son kuvvetimizi bu şekilde yazacağız. Donc, on va déterminer, donc la première étape, on va donner la valeur de 0, la valeur de 1. Donc, après avoir déterminé, fait le isostatique, le système isostatique ici, on va donner la valeur de 0 à toutes les valeurs, les inconnus x, et on trace le diagramme. Ensuite, on va commencer par charger chaque inconnu d'une valeur unitaire. On va donner la valeur de 1 pour x1 égale à 1, on trace le diagramme. Si x1 égale à 1, tous les autres x sont égales à 0. La prochaine étape, on fait x2 égale à 1. Si x2 égale à 1, tous les autres x sont égales à 0. Et je fais etc. jusqu'à la dernière valeur ou bien au dernier x que j'ai. Et qu'est-ce que je fais? On va donc utiliser cette équation-là. Après avoir trouvé cette équation, alors on va faire quoi? Şöyle yazayım. Not veriyorum. Delta şöyle. Delta yani EI delta IJ ne demek? Şöyle demek. İntegral MI çarpı MJ
DC demek. Tamam. Yani EI diyelim. EI 1 0 ise o zaman ne oluyor? İntegral M1 çarpı M0 DC oluyor. EI delta 1 ise ne oluyor? İntegral M1 çarpı M1 DC oluyor. Şöyle ise EI delta mesela 1 2 ise o zaman ne oluyor? İntegral M1 M2 oluyor DC. Tamam. Bu sadece bir örnek olarak verdim. Şöyle de olabilirmiş. EI delta 2 0 ise ne oluyor? İntegral M2 M0 DC oluyor. EI, donc si nous avons EI delta 2 1 ne oluyor? İntegral M2 M1 DC oluyor. Bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi not verelim. Yani integral MI şöyle diyelim. Alors, nous avons ici, lorsque nous avons MI intégrale MI MJ est égal à la même chose que intégrale MJ MI. Alors là, j'ai oublié de mettre les DS. Ici, on a J. Nous avons ici J et nous avons ici DS est égal à la même chose que l'intégrale de MJ MI. Et nous avons ici DS. Alors, les deux, c'est la même chose. Il n'y a pas de différence. Maintenant, comment je fais pour déterminer delta IT. Delta IT yazalım. Delta IT şöyle yazayım. Delta IT ne eşitmiş? Delta IT eşit bu sıcaklık etkisi arkadaşlar. Bunun eşit integral NI tamam. Epsilon T çarpı sıcaklık çarpı DC artı şöyle artı tamam delta T çarpı MI oluyor. Delta T oluyor bölü D çarpı DC oluyor. Bu sıcaklık etkisi. Tamam. Bu sıcaklık etkisi. Burada arkadaşlar bu ne zaman kullanıyoruz? Şurada uniforme ise. Ici c'est dans le cas de uniforme. Si nous sommes dans le cas de uniforme, on va utiliser ici. Şurada uniforme olmayan. Non uniforme. Non. Ici non uniforme. Yani uniforme olmayan. Şurada uniform olmayan bu şekilde kullanıyoruz. Biz bu sorudaki mesela sıcaklık etkisi verirse biz bunu kullanıyoruz. Yoksa şöyle kullanıyoruz. Şimdi toplam reaksiyon nasıl buluyoruz? Toplam reaksiyon RA genel formülü yazalım. RA ne eşitmiş? Mesela RA'ye şöyle yazalım. RA'ye eşit AY 0 artı AY 1 çarpı x1 artı AY 2 çarpı x2 artı AY ne kadar AY varsa o kadar yazacağız. AN çarpı xn. Donc voici comment, lorsque j'ai déterminé les x, alors voici ici comment déterminer les réactions des réactions en fonction de plusieurs réactions en fonction de ce que nous avons déterminé. Donc le résumé il s'arrête par là. Nous allons dans une prochaine vidéo faire les exercices.